Ағбандағы чир-чайаанның тіріг пулуңазында пӱӱнгі кӱнде 158 аймах аң-хус санға алылған. Ідӧк мында Хакасиядағы, тиксі Россиядағы паза чоннар аразындағы хызыл кинделерге кирілген 53 хус пар. Сас аң-хустар кӧрімі 11-ге чит парча. Мында оларны кӧрче 60-ға чағын кізі. Чайғы туста зоопаркта чон ӱзӱле чоғыл. Республиканың город-аалларынаң кізілер пеер сӧбіренең, арғыс-ӧӧрелерінең пірігіп кил парадырлар. Че пеер иртен паза иирде кил парыбысса, килістіре полар. Аң-хустар пу туста іннерінең сығып, ӧткін хайын сыхчалар. Кӱнӧрте тасхар ізіп килзе, мындағы тіріг чуртағҷылар тымых алай ба кӧлеткі орыннардар чазыныбысчалар. Че тынанып аларға сағынчатхан улус мындағы наачыланыстарны, чапсых аң-хустарны кӧрерге аңзырасча. Кинетін наңмыр чаап сыхса, чабых орындағы килескі хурттарны кӧрерге чарир. Анзы даа пӱӱнгі кӱнде пеер килген улуғ-кічігнің хайиин матап тартыпча. Тынанып аларға килдібіс. Аңнар кӧр поларға. Может, пірее наа аңҷахтар пар. Вот андағ планға килгебіс. Прай аңҷахтар. Узун нимеҷектерді кӧрерге хынчам тоже. Чайғыда, конечно, надо чӧрерге, тынанарға, кӧрерге. Палаларнаң хада чӧрзе, чоғыннығ. Ағбандағы чир-чайаанның тіріг пулуңазында аң-хустарға истіг оңдайлар тӧстер ох тек тоғыстар чыл тооза апарыладыр. Пӱӱнгі кӱнде Африкадағы страусха паза эму хустарға чылығ уя пӱдірілче. Ізіг чирдең сыххан хустар соох хысханны истіг оңдайларда тобыр турарлар. Мынаң даа андар аңнарға андағ ох чылығ орыннар тимнирге паза илееде наачыланыстар ит саларға пӧгін пар мындағы тоғынҷыларның. Ағбандағы зоопаркта аң-хустарға кӧрілген аймах танығлығ иирлер иртіріледір. Амды 9 августта алып арыстың кӱні полар. Анзына тоғынҷылар ӱнетін тимнен саларлар. Пеер килген улусха ідӧк аймах марығлар апарылар, сыйығастар читірілер. Соонаң сентябрь айда тигір аңның паза даа пасхазының ӱлӱкӱннері таныхталар. Мынаң пасха улуғ частығларға паза пастағы классха парар олғанахтарға чахсы киректер чӧрімі иртірілче. Оларға зоопарксар тикке кірер оңдай пирілче. Антонина Домочакова, Владислав Пустовойт, хабарларға.